Churachandpur da Hmar Amadi Zomi Furupki Marakta Nouhounana Ungkhatnarakpada Meeoi Leikhidre kaya Amana Asok Apan Nangkhre Internet Shutdown Toukhre Pawasi Kangla Pawsi dagi Leikidre Churachandpur da ngarang numidang Hmar Amadi Zomi Furupki Marakta Nouhounana amuk Ungkhatnabaga loinana Meeoi Leikhidre kaya Amana Asok Apan Nangkhre Numit mangani mobile data shutdown Toukhre loinana Zomi Student Federation na matam kaktana shutdown su Toukhre Thogdok adugi matang da di Hindu Pawsi da piba report ki matungin na ngarang numidang Churachandpur town da Zomi Furupki kangbu amana makhoi Furupki oiba phiral ama yungna bahonnarakpada ungkhatnabagi thogdok adu thokhiba Zomi Furupki phiral adu yungna bahonabada mafam aduda lairamba mar kanglupki mioi singna thingna bahonakhe maduda su kanglup anigi marakta ningai sangdanarakpadagi mioi ama Leikhidre mioi adu Lal Roipui Pakhumate chahi 52 ni haire Thogdok adu thokpaga security force na mafam aduda sangsindu irang adu laksinaba akanba mawongda honakhe maduda khoisaunaraba miyamna security force ta nungna chingba thajilakhi haire haujingmaki oina irang leiba mafamsingda RAF na chingba central security force sing thamduna makha na pamdaba thogdok sing thoktanaba security gi maikidagi angamba thakta honare thokliba irang asi laksinaba security force na Churachandpur town gi akoibada flag march chatuna miyamna yumdagi mapal thoktanaba khangankhre haire Marak asida Zomi Student Federation na Churachandpur da matam kaktana shutdown satharagani haina ngasi lauthokre Federation asina thadorokpa cherol amagi matungin na emergency shutdown asigi manungda makhal khudingmaki mahausa gi oiba thabak thauramsing lepkadabane school college dukan amade business establishment sing thonglon godabane miyamna yumdagi mapan thokpigano haujik oiriba phibam asi phagalaktriba fauba emergency shutdown asi makhata na sathagi gani haire Panba yabadi Hmar Amadi Zomi gi ungkhatnabagi thogdok adu tha asigi taraga tareta sakhangdaba singna Hmar Inpui gi General Secretary Richard Lanthangpuya phurambadagi haurakibane irang asina maram oiraga mioi kaya Asok Apan nangkhibaga loinana Churachandpur town da laingangna pamdaba thogdok sing thoktanaba curfew thamduna lakhibane Marak asida ngarang Hmar Inpui Manipur amade Zomi Council gi marakta yana warol khuyek pinaduna irang adu loisinbagi phibamda lakhibane Adubu yanaba purakhiba adugi matung matam ikan kanadana numidangda muk nauna irang thoklakhibane amaromda Churachandpur da nauna irang thoklakpa asigi matangda Churachandpur district ki manungda leiriba Kukizo Furupki MLA tarukna nakal animaki miyamna pukning phathaduna tangdu leitaba purangna bahona minasi haiba appeal tawrakle hiram asiga mari leinana Kukizo Furupki MLA taruk MLA Ngungsarlung Sanate MLA Bungjagin Balte MLA Lejamang Hauke MLA LM Khokte MLA Paulian Lal Hauki Bamade MLA Chelunthangna khuyek piduna thadorokpa cherol amana hai haukiba numit kharani asida Churachandpur da thokli beirang ase yamna laibak thibane masina maikai asomgi tangdu leitaba amade amatoiba machin mana waina hingminabagi wakhalonda achauba kaiba ma pire communal oiba wakhalon thadoktuna tangdu leitaba hanjilakna bahona minasi haina phongdokle Churachandpur town da nauna irang thoklakpada mar macha ama sikhre Paite Macha hum Thiba Khangdana Leiri curfew thamle Pawasi Paujil Pawsi dagi Leikidre Tha sigi taraga tareta Hmar Furupki mahiroi lup amagi luchingba Richard Latanpuya Hmar sakhangdaba kharana faduna pukhraga Churachandpur district headquarter da leiba school lamagi mayada tamthina phuraba matung langthoktuna thamlambagi thogdok mari leinana Zomi Paite Furupka ungkhatnabagi thogdok leiringai sairakasida ngarang numidang Churachandpur district headquarter manakta leiba Selmet Thongkhongda ZCDF ki flag thena bahonavada nakal animaki mioi singi marakta khana chainaba thokpagi thogdok amada Hmar Furupki mioi ama leikhidaba thogdokna maram oiraga Churachandpur district ta chauba kanglupki irang lakpa hokre ngarang numidangi thogdok adugi matung tarakpada khana chainabada yaubani haiba Paite Furupki machin manaw ani yauna naha ahum Thiba Khangdana Leiri haina Churachandpur police station da complaint tawrakre haire ngarang numidangi thogdok adu da Leikhidre mioi adugi maming Lal Roipui Pakhwangte Chahi 52 apokpa Sota Pakhwangte Churachandpur gi Selmet Gilgal Bengdagi ni haire mahaki asi bahaksang Churachandpur Selmet Christian Hospital dagi police na laukhalaba matung ngasi ayok Churachandpur district hospital gi mokta puraktuna post mortem taunaba sem chakre haire amaromda hiram asiga mari leinana Hmar student association na Churachandpur district police ta official complaint ama taukhre haire hiram asiga mari leinana ngarang numidang Churachandpur gi Selmet thongmaya da thokhiba khana chainabagi thogdok adugi matung tarakpada Paite Macha hum Thiba Khangdana Leiri haina police station da complaint tawrakre Thiba Khangdana leiriba mioi sing adude Lamuan Lal chahi 13 amasung mahaki manaw nupa Kangsoman chahi 13 apokpa Thankhang Muan amasung Kamkhan Hau chahi 12 apokpa
Daukhan lam makhoi ahum New lam kage Khomin thangdagi ni haire Amaromda Churachandpur town da nauna haurakhiba irang asina maram oiraga irang asi laksinabagi damak vulnerable oiba mafamsingda Rapid Action Forces CRPF Assam Rifles amasung Manipur Police ki ahenba force thajinduna ngak senbagi thabaksing kangkhatkre haire Chairak asida Churachandpur District Administrator amasung Christian Goodwill Mission Churachandpur na district asigi miyamda santi oina nungsi chanana laiminana ba appeal tawre panba yai tha asigi taraga taretagi hauduna Mar tribal leader Richard Lantan Puya Marbu Faduna Pukhraga Tamthina Puraba Matung Hundoklambagi Mayokta Mar in Puina Ningthauka Faubugi Manungda Fabada Senariba Meeoi sing surrender Tawgadabani Haibagi demand Churachandpur district Pumbata shutdown Lauktokuna Thamkraba Matung District Administration na BNSS ki section Chamago Humpu Humdoigi Makada District Asida Athing Basing Thamduna Lakhibane